Yo, tou dimoun, e bienveni dan to podcast, Dernie Laksion Monday Night Podcast. Parski nou sanze aster, hein? Nouvo lane, nouvo nou. Manti. Nouvel sezon, touzour parey, touzour prezan, touzour o randevou. Ah, regard se manze la. Ki pe dir, Brian? Malad. Non, sorry. Shane et moi, non, la rentrée, la rentrée, ouais, malad. Tipik, Shane et moi, on a décidé samedi al fer enn night run. Enn night run ki, Moka Trail. Ouais, Moka Night Run. Moka Decathlon Night Run, nou gagn. Atann, la se bon. Ouais. On a fait le night run. Perdi labitid, non, non, li perdi labitid koz dan mikro, non. Et grosse pluie, tout de suite après, Shane m'a dit, je vais être malade. Eh non, mo'nn beze, mwa. Beze malad landime. E Shane pa malad. Kouma sa? Anfin, kan mem, mo malad biento. Ouais. Pi pran plis letan pou malad ki twa. Système immunitaire un peu faible chez moi. Mais ça fait plaisir parce que ce week-end, il y avait un petit jolie victoire d'Arsenal. Eh, le foot a commencé. Ouais, mais ton équipe n'a pas fait triplé encore. Moi, mon équipe a fait triplé déjà. Avan sezon koumanse, finn fini fer triplé. Ouais. Community Shield, Emirates Cup, en jouant un seul match contre Monaco. Nou bat Monaco, nou gagn Emirates Cup. Après, on a gagné Doritos All-Star MLS Challenge. Donc, to gagn sa, pake Doritos dan stad kado. Mo krwar, ouais. Sa y est. Ouais. Sa bon, mo donn Doritos ble. Donc, tu vois, donc moi, ma saison est C'est bon, c'est fini, quoi. Ouais. C'est la fin, hein, ils ont commencé, Shane, viens là. Ils sont venus, ils ont vu, ils ont vaincu. Exactement. Mais comment ça va, toi? Eh, tranquille, tranquille. Content de la nouvelle saison. Excité. Ouais. Excité par rapport à tous les changements qu'il y a eu. Nou ti pe atann ki ena enn changement de propriétaire, pa fini ena li, pour l'instant du moins. Me par kont, tou bann transfer ki bann-la ti anvi realize. Donc, quoi rêver de mieux? Peut-être enn ti sagrin lor Harry Kane. Je sais pas, c'est pas encore fini, tu vois. Pa kone, to gagn Højlund, Kane devan. Ouais, tu parles de nouveauté. Rasmus Kane. Tu parles de nouveauté, ben, il y a un truc qui a changé. Et bienvenue dans notre chantier. Bob le bricoleur. Ouais, Bob le bricoleur, parce que c'est pas encore fini, et voilà, on a pris les chaises de Brian, la grand-mère Brian. Merci, grand-mère. Ouais, merci beaucoup, grand-mère. Parce que sinon, nou ti bizin debout fer podcast. Donc là, maintenant, on va faire le podcast. Je vais pas donner l'adresse parce que Shane ek Selvin ti kriy ar mwa lot fwa la. Donc, on va faire ça chez moi. To'nn donn landrwa, to'nn donn street, to'nn donn tou. Ah ouais, tou, tou, tou. Ah, Shane inn bizin demenaze. So bann paran inn bizin res lot plas. Et ouais. Akoz to dir sa ladres. Donc là, on a fait un petit studio. Donc, ouais, tu voulais dire plus sur le studio. La semaine prochaine, ça va être beaucoup. Non, ça va être flamboyant. En fait, de semaine en semaine, parce que ça prend du temps, on fait un peu tout nous-mêmes. Ça nous fait plaisir. Nou anvi, kouma dir, nou, kouma Brian dir, nou fer Bob le bricoleur, inpe. Alor, eh non, c'est une satisfaction. Alor ki nou pa tre bricoleur, me nou pe mont zafer la dousman, dousman, nou pa prese. Mais petit à petit, ça va prendre forme et bientôt, pou ena bann ti zafer inpe pli zoli. Eh non, mwa, mo mari satisfe parski pou kikenn ki pa enn DIY person, pena refer bann zafer, mo gagn douler tou. Mais c'est inner satisfaction, nou tou le trwa, nou fer li, kouma dir. Donc, ça fait plaisir. Ti guide spirituel dan la konstriksion. Sa kalite kestion mo poz Selvin la, kan li pena sa. Eh, kan on fait ça, mais pourquoi on fait deuxième couche? Pourquoi on fait troisième couche? Pourquoi on fait ça? A mo, li aret koze, mo dir, ah, mo plas, on fait ça. Ah, c'est joke. Ça commence, ça commence. Mais juste avant de continuer, Selvin, juste rappel, atansion, bann nouvo dimoun join nou. Di nou depi kan Dernie Laksion, et cetera. Mais après, on a un nouveau format aussi. Ouais, ouais, Dernie Laksion, se enn podcast ki nou koz football. Focus sur Premier League, ok. Sa fer mintnan de sezon ki nou larg zafer la, on va dire. La première saison, c'était en version que audio, kot nou ti, on va dire, nou ti pe teste noumem. Nou ti pe teste noumem par rapor a eski nou pou kapav tou le semenn vini week in, week out, vini, vinn koze, alor ki nou fer sa, nou ti fer sa tou le lindi. E nou kontigne, sa nou fini premie sezon la, c'était bien. Nou Deziem sezon, nou met kamera, enn ti trik an plis. 4K HDR. Non, non, manti. Manti, manti, manti. Hein? Filme lor enn 3310, parski nou kone, hein? Non, manti, bien sir, se fo. E answit, la, set ane, anvi pous enn pe plis. Un petit déménagement, on va dire. Et on a envie de donner un petit peu plus, bien sûr. On va ramener quelques trucs. Bien sûr, nou pou, kouma nou dir, nou pou redekouver bazar. Si zot ti trouv bazar avan. Ouais, catastrophique. Ouais, c'était un fourre-tout, comme si, ouais, tu peux mettre tout zafer ladan. Ti ena bann, omwin trwa, kat espes diferan darenie ki ti pou la. Ouais. Ti ena Spider-Man, enn kou, mo ti konn pa la pik mwa. E, non, me an tou ka, nou anvi, on dirait, amenn zafer la pli lwin. Me le concept va changer différent. Ça va être un peu différent parce que à partir, nou ekout zot feedback osi. Et à partir de la semaine prochaine, nou pou live lor Facebook les lundis à partir de... À partir de... Oh, l'heure ? Ouais. Oui. Sa la, on fait le teasing. À partir de 8 heures, on sera là. Nou pou live. Allez. Dik, dik, dik. Donc, à partir de la semaine prochaine, tous les lundis, on sera live à partir de 8 heures du soir. Merci. PM. Et on sera live à partir de 8 heures du soir. Donc, c'est koumsa, pandan ki zot pe manze, oubien zot fini manze, zot pe digere, zot kapav check nou, kas enn poz. Parski to pou al get 8 er, normalman, donn informasion. Non, 7h30, non? 7h30, 8 er, mo mem pa kone aster. Donk, 8 er, to pou al get enn bann news, kouma dir, pou met twa dan to mood, pou al dormi, vinn ekout nou. Nou pou fer lasware serye. Ouais. Mem to lekip inn gagn bate lavey, pa fer nanye, nou pou aranz twa, moral, ouais. Kas twa, kas twa. Bon, to moral. Et après, si ena bann nouvo, nou, on fait l'actualité Premier League dans la bonne humeur, l'autodérision. Donc, nou pa kouma bann lezot plato kot nou tre serye, non, nou zis, e nou bizin presize, nou pa bann exper football, donk se, Ouais, se pou, nou zis amize. An fet, se plis koumsi se enn pasion, se enn lamour ki nou ena pou le jeu. E de kamarad ki pe koze, anfin, trwa kamarad, ouais, laba. Ah. Enn aparet. Li la, li la, la, la. Atansion kot to met to lame. Nou tou li, nou tou li. Non, vwala, se trwa kamarad ki anvi koz football e anvi partaz sa ar zot. E mo espere biento, se bann zafer ki nou pe mete, nou pa pou dir tro boukou osi, parski nou pe esey fer li o maximum de nou kapasite, dousman, dousman, nou esey met bann zafer an plas. E mo espere ki biento nou kapav pli fasilman fer zot partisipe osi. Mo pa kone si nou pou kapav telefonn zot ou direkteman an live reponn zot bann kestion, et cetera. Donk, se bann zafer ki, kan nou pou large, dousman, dousman, li pou vini. E mo espere ki zot apresie zafer la e ki zot partisipe. E sinon, vwala, kouma to dir, to ena le start, le kick-off, entre guillemets, de la saison. Preview, ouais. C'est le Community Shield. Ouais. Ki ve dir, se kwa, pa Champions League, sa. Nou gagn pa Champions League. Premie zafer mondial. Mo pe badine ar twa, me nou ti sipoze get football la, nou trwa ansam. Twa, ti te bloke. Ouais, mo ti bloke. Mo get sa ek Shane. Me, anfin, to get 45 minit ek Shane, mo tann dir. Ouais, Shane ti disparet premie mitan. Ti bizin regle bann zafer. Avan mitan, li la. Mitan, li reaparet. Oh, 1-0. Oh, oui. Ouais. Community Shield, toultan ti enn trofe ki Arsenal ti bon ladan. E mwa, ni lontan, mwa, ni zot konn sa bann vie stats la, lepok Ferguson, et cetera. Sof kan United. Ouais, gagnan Community Shield, zame gagn Premier League. Me sa, se manti. Sof ke le trwa dernie zane, zot tou inn trouv repons Pep. Bann boug la dir li, ouais, zot inn perdi Community Shield 3 an dafile. Yes, but we won the Premier League three times in a row. La, li perdi kat fwa, la. La, li la perdi kat fwa, petet li va gagn katriem fwa. Sa, se, j'aimerais pas que ça arrive, hein. Me ouais, Community Shield is like, kouma ti apel sa lontan? Charity Shield. Ouais, se Charity Shield. Se enn trik charite, se le vainqueur. Tout larzan va à, ouais. Anfin, nou a dir, se normalman le vainqueur Premier League kont vainqueur FA Cup. Sof ke Manchester City inn fer le triple lane dernier avek la Ligue des Champions, FA Cup e Premier League. Non, nou pa koz sa bann zafer lane dernier. Bann unhealed wounds, sa. This is history, history. The history of a Tottenham. Football heritage. E ouais, donk finalman, se premie kont segon, Arsenal kont United, City kont Arsenal. E viktwar sur penalty. Enn sezon pase, to ankor pa kapav krwar Arsenal inn segon. Non, non, mo krwar. Donk, finalman, viktwar Arsenal, 4 bi a 1 sur penalti, bann penalti bien tire, sirtou bann zwer ki'nn rate dernierman, ek Saka, ek Vieira. Sur l'ensemble du match, mo ti pe dir sa ek mo kamarad Jetin, kan to get City zwe, malgre zot inn perdi Gundogan, et cetera, to trouve ena enn diferans de nivo ant City e Arsenal, parski se pa, ouais, skor la ti 1-1, me pa, kouma dir, Arsenal inn Anfin, 1-1 la, kouma dir. Ouais, se ti enn 1-1 inpe andormi, ouais, tanzantan, e City ti pe monopoliz le balon laplipar di tan. Epi, lekip, Pep inn remanie lekip, inn fer Haaland sorti, inn fer Foden rantre, et cetera. Cole Palmer inn zwe, inn met enn mari zoli gol. E donk epi tou alafin, Trossard met so gol. Mo reaksion, mo krwar inn rapel mo reaksion. Trossard met so gol. Pa bizin exazere osi, non? Ouais, mo zis riye. Mo pa ti kontan, ti koum, ta, donk swa la nou met enn gol mabok, e la osi nou gagn. Donk, ouais, fair play, me petet Se sa le foot, hein. Ouais. Kav, se sa sezon la, zisteman, se sa mabok la ki zot manke, anfin, ki zot bizin. Mwa, mo pa pran Community Shield tre seriezman. Bann zwer inn fer bann komanter koumkwa vremem enn mental block pou enn fan Arsenal osi. Sak fwa to zwe kont City, to kone to pe ramas enn bate, zame to pou gagne. Lefet to'nn bat bann la, ok, lor penalti, it's ok. An vre, si bann zwer pran li kouma zot inn kas sa mental block la, fair enough. Me sinon, nothing to take out of it. Si sa led, anfin non, se touzour tre pozitif, ouais, mem, to gagn bann nouvo zwer, Rice, ouais, definitivman, Timber, ouais. Koumanse, to gagn Havertz. Enn tit. Ouais, ouais. Sa kont, hein. Sa kont, ouais, sa kont. Donk, me mo ti pou demann zot, mo ti pou demann, dir enn zafer, mo'nn bliye la, me kontigne. Sorry. Non, me vwala, Arsenal ki gagn la Community Shield. E sinon, Brian, Arsenal, inn fer bann super transfer, hein. Inn aste bann diri rasion. Basmati rice, basmati rice. Declan Rice, kouma mo dir zot, sa se zwer ki mo ti mari anvi vinn Arsenal, mo ti pe aprann sa sante, Rice, Rice Baby. Ding, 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 ding. Ah, ok, ok, ok. Bann la inn fer enn, AFTV inn fer enn koregrafi lor sa tou. It's very cringe. Ouais, je crois j'ai vu, ouais, mari cringe. Mari cringe. Me se zwer mo ti anvi, mo ti dir zot tou, mo anvi Rice, Rice inn vini. Ok. Mo pa'nn get agos, adrwat, mo zis anvi gagn li, and I got him. I got him. Franchement, mari transfer. Li a sign pou 5 an. Ouais, e enn zenn zwer, e li mari bon. E nou ti bizin enn zwer koumsa. E pou mwa, se fitir kaptenn Langleter, fitir kaptenn Arsenal osi. Ok. E rekor, pou montre a ki pwin Arteta ti anvi li, City inn rantre, ti pe rod pran li, hijack li. Me depi lane dernier, Arteta inn koz ar li, inn fini dir li, sa, nou pou fer sa, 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 and he only wanted Arsenal. Mo panse ena enn proze kot bann la pe inpe build the team. The midfield, not the team as, parski to ena Odegaard ki inpe pli ofansif. Le de, ouais. Me to gagn, kouma dir, so midfield. Anfet, se la vre tranzision. Exactement. From defense to attack. Ok? E apre, to gagn to bann finishing, et cetera. Se Odegaard ki pou fer la dernier pas. Me Rice, mwa, franchement, United osi ti pe rod li. Donk, definitivman. Me mo konpran kifer li pou al Arsenal osi. Se loan, li pa bizin bouz boukou depi, ouais, li bouz depi, savedir West Ham, savedir East to the North. Ouais. Enn ti trik pou zot, si zot pa kone kot West Ham ete, West, se toultan lopoze, West Ham trouve toultan lopoze de West, donk East. Sa toultan mo rapel. Me la, East Ham, li West London, par exemple, dan PS. Ouais, ouais, ouais. E donk, pou to montre a ki pwin bann la ti pe rod li, zot inn kas transfer record, 105 millions. Mo krwar, the previous transfer record pou nou ti Pepe, 88, mo krwar. Donk, imazinn twa. From Pepe to From Pepe to Declan Rice, c'est un massive step up. Après, il y a toujours le débat. Pour moi, Declan Rice pa vo 100 millions. Ouais, moi aussi, parce qu'il est anglais. C'est le The typical English English tax, hype. Ouais, English hype, English hype, to gagn. Apre, to gagn le marse osi, se sature, kwa. Ouais. Avek bann asa, bann Arab inn fer. Se ankor pir ankor. Mais, il y a plus de joueurs. Et aussi, Havertz inn vinn Arsenal. Kai Havertz. Depuis Chelsea. Ki to panse de sa? Kouma mo dir twa, mo pa, I'm not sold yet. I trust Arteta, but I don't, mo pa le trouv li nimero 9, mo pa le trouv li false nine, mo pa le trouv li lor gos, mo le trouv li. An fet, to pa le trouv li lor terin, kwa. Non, mo le trouv li lor terin kom yer, kan Sosin rantre, Nketiah, li ena lor pozision Xhaka ete avan, lor 8. Donk, mwa, mo anvi trouv li an 8. Si Partey, Xhaka ti inpe plis dan ofansif. Kote gos, me kote gos, mo pou met li laba. Ok. E Partey, larezon ki fer nou pran li, akoz Partey, si zot pa kone, ena enn ka viol sir li, enn case rape. Me se inpe kom Benjamin Mendy, non, sa, bann rape li. Non, li, non, li la, li la, en parlant de Benjamin Mendy, eh, li retourne. Quelqu'un n'a plus police, pending police investigation. Quoi, il a plus? Non, li, li est clean. Libere, clean. Non, wi, li zwe Lens. Ouais, li ena Lens, ouais, ouais, Lens, Lens, ouais, Lens, li zwe Lens, clean. Me who would have thought? Ouais, me il y a beaucoup de cas comme ça que de dire, bann zwer subi des chantages, et cetera. So karyer fini. Donc, il y a ce cas-là qui traîne autour de Partey. Partey. Donc, et ça va faire trois, ça remonte trois saisons, ce truc-là. Donc, pour faire ce troisième an, 3 ans qu'il va aller jouer, alors qu'il y a ce cas-là, case-là. Donc, li pran Havertz. C'est un petit peu mieux géré que les autres équipes, hein. Ouais, exactement. Mais après, li pa'nn fer otan boom ki Mendy, ki Mendy, ki Greenwood, et cetera. Ouais, Greenwood ki ena li zordi. Lekip pankor deside mem eski li pou revini ou pa. E pou mwa, si li revini, se the signing, depandan de eski li ankor ena so form dantan ou pa, parski sa osi, psikolozikman osi, li enn lot, exactement, exactement. Anfin, mo espere ki li fer plis de bien ke de mal, parski alafin, li akite, anfin, pa akite, me bann inn tir sa, anfin, fam la inn tir sa. Fam la inn tir li, ouais. E mo espere ki li pran boukou d'experians e de knowledge. Voilà. Me pason, taler nou pas o United. To ena enn dernie signing, Jurrien Timber, depi Ajax. Mo panse enn mari signing. Enn mari bon, li zwe arier gos yer kont soz, kont City. Kot li, nou ti ena enn arier gos, Zinchenko ti blese, me ti ena Tierney lor ban, me li pa'nn ezite zwe lor agos la, he was brilliant. E kote out, le sel gran zwer ki ete out kote Arsenal, sete Granit Xhaka. Akoz so madam ti anvi, e d'origine un peu du Rhône, on dit ça? Mo pa tro konn, anfin, près de Leverkusen laba. E c'est un choix familial plus que chose. Me apre, li pou zwe sou Xabi Alonso, who's in line to be the next Real Madrid coach after kan Ancelotti pou al Brésil. Save pa sa? J'ai pas compris. Li pou zwe avek Xabi Alonso. Sou Xabi Alonso, ouais, avek Leverkusen. Ouais, ouais, parski Ancelotti va ale Brésil apre sa sezon la. Oui. La, petet fo probab Alonso pou al Real, parski li zwe Real. Yes. E li zwe enn zoli football. E sa ki ti enn zwe intelizan, se vre. Ouais. Alonso. To konn sa bien, twa? Non, se Liverpool. Ouais. Ti met penalti an final. L'homme. Anfin, ti rat penalti, apre ti mete. Apre ti mete, ouais. On passe son équipe, c'est win? Ebe, nou pas enn kou, ale, la mem la. Shane fer nou le plezir. Nou fer le trwa pou nou, apre nou get bann lezot la. Manchester United. The Ins. The Ins. Mason Mount. MM. Votre numéro MM7. Eminem. M&M's. M&M's. MM7. Notre numéro 7. To kontan donn nimero 7, premierman? Deza, mo inpe septik lor the signing. The signing itself. Elaborate. Après, je peux comprendre kifer Ten Hag sign li, parski nou ena kanmem enn Eriksen ki pe al lor tengn, ok? Li ena ankor enn sezon. Pe al lor tengn. Pe al lor tengn. Ah wi, kreol la ki koumsa, to konpran? Li pe al lor tengn, so karyer pe al fini, to konpran? Par rapor a se sousi de sante osi, hein, parski to santi ki li pa kapav zwe, li pa kapav zwe 90 minit full. E Mount est là pour justement ranplas li, an gro. Me, pou mwa, Mount zame pa ti enn mari zwer. To konpran? Li a good average player in forme Angleter, lot, pa ki ete. Se Derby, Chelsea. Me, pou mwa, li pa, apre 60 milion, again, to pey li parski li enn Angle, plis Angle, plis nou United, to konpran? Donk, imazinn twa, alor ki se enn zwer ki ti sipoze pey lor 35 milion, mo panse. 35 milion was fair. Ok? Me apre, again, je suis, bann inn sign li, mo ena konfians an Ten Hag, mo kone, parski Ten Hag ti pe rod li. Li pa kouma dir, ok, bizin sign kikenn, Mount, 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 ok? Ten Hag ti pe rod li. Donk, mo fer konfians antrener la e mo donn li so letan. Le nimero 7 an limem, je sais pas, parski se petet tro de presion. Ronaldo, 7, dernie 7, sete Ronaldo avan la. Me tou le 7 ki sont pase avan Ronaldo la, sete Like, too much. Personn pa kapav pran li. Ouais. Di Maria. Personn pa kapav pran li. Cavani, sete Cavani, ouais. Ok, me personn pa ti kapav pran li. Lapresion, kwa. Sancho ti kapav pran li. Kisannla? Sancho. Non. Parski li la fer enn bon debi, bon, ouais, non, li est déjà non, se presion. Les li trankil, kot li ete laba. Se nimero 25. Les li bien, les li korek la. Li inn zwe an fo nef pandan la presezon e li la fer de tre bonn performans. Pourquoi pas le voir derrière Rasmus? An parlan de li, sa mo ti anvi demann twa, eski, to mansionn Rasmus, donk nou pran, zot inn pran Haaland bis. Ouais. Enfin, non, pa Haaland bis, eski se pa tro, mo dir twa sa, se pa tro tar, me pa ti bizin pran li boner, boner pou integre li dan lekip pli boner? Ils ont essayé. Ten Hag ti pe anvi li pli to, me li inn fer an ord de priorite. Li vreman, li inn pran Mason. Se pou sa ki mo dir twa ki li ti anvi Mason Mount, li pran Mason Mount pou so midfield. Answit, li ti bizin keeper parski De Gea pa ti resigne. Enfin, mo panse ti bizin enn kominikasion. Pankor sign avek enn plas. Pankor dir, pankor dir la. E, ouais, se sa, De Gea pa ti ankor signe. E mwa, mo panse dan le background, li ti deza agree. Sof ki De Gea pa ti anonse pou, zisteman, si zame pa ti gagn Onana, De Gea ti pou resigne. Sa se sent, man, sa se sent. E li montre twa lamour ki sa keeper la ti ena pou sa klub la. E pou mwa, lafason ki li inn ale, mo pa tro happy. Parski li ale zwe second fiddle, li pa ti aksepte zwe ranplasan. Mwa, mo panse li ti bizin enn proper send-off. Ouais, proper send-off. E mo panse pou vini apre. Pa antan ke zwer, e osi pa mal de fan United mari happy ki li ale, ki mo konpran, me non, definitivman, non, me happy d'une façon, kouma dir, ouais, li bon, li bon, li ale. Non, non, mwa, se pa sa ditou. E mo krwar laplipar de fans pa pou, ok, nou inpe tris osi, hein. Li kanmem, se enn lezand di klub, hein. Seki li fer pou nou dan, kot nou dan base. Non, li tien nou, li tien nou, literalman, le vre, literalman, ouais, ouais, ouais. Literalman, tien nou dan base. E se vre ki ver lafin, se sirtou kan li vinn under Ten Hag, li pa'nn resi adapte avek sa football jeu au pied, se konplike pou li. Me still, li fer bann mari zoli save, me li fer boukou erer osi. Donk se pou sa ki petet bann fans, sirtou bann seki inpe, ouais, pro, ouais, tre, zot, anfet, zot zis konn gagne, zot tou, ou konpran? Zot pa konn plis ki sa. Ouais, apar sa, apar gagne, zot pa konn nanye. Donk, se inpe domaz. Mwa, mo zis sagrin fason li inn ale, se tou. Donk, pou ranplas zisteman De Gea, se Andre Onana. Ki s'est illustré avec un but encaissé depuis le milieu de terrain. Ouais, me li arive, hein. Me arive, sa. Parski, anfet, se pa so fot pou mwa. Ouais, pou mwa, se pa so fot. Parski li dekale pou zisteman offrir lopportinite au defanser de fer lapas avek li. Ouais, ouais. Dalot inn rat so pas konpletman. E la, li met enn zoli gol osi, le vol de lans, par kont, ouais, non, pou mwa, pa so fot. Gol la ti mari. Me eski to kontan ki to gagn sa gol la oubien to ti rod enn lot gol? Non, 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 non. Definitivman, Onana, mo'nn get li pandan la presezon. Se, ouf, se enn 11em zwer. Li pa enn keeper, li enn 11em zwer kareman, e to trouve ki Martinez mari relax deryer, to trouve ki Varane mari relax deryer. Apre, to ena zisteman bann energumenn kouma Dalot ki Energumenn. Ouais, ouais, energumenn ankor. Non, non, me boug la, li, mo pa konpran. Mo pa konpran. Non, ouais, mo pa konpran. Mo espere ki li pick up. E apre, the biggest signing, mo krwar, se Rasmus Højlund. Mwa, mo ti pou dir Jonny Evans, ki, Jonny Evans, se pa sir ki li res. Il a, oh, non, anfet, mo inn pran li parski li antrenn pou la presezon. Non, li antrenn avek mwin 21 an, la. Ouais. To rapel ki Huddlestone ti fer? Oui, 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 oui. Se le mem. Non, me Huddlestone zame zwe avek lekip premier. Ouais, mo pa krwar. Ouais. Me Jonny Evans, se enn sans, ouais, li va et dernie ranpar pou centre back. Parski si Maguire pe ale, fo probableman li pe ale. Ouais. E la, Shaw vinn, sa ete enn Lisandro. Lisandro, Varane. To gagn Shaw. Lindelof. Lindelof, Shaw. Apre, la, to ena Jonny Evans. Ouais. Ok. Me, ekout, it's a good signing as a backup. Touzour enn lexperyans. Depi Ferguson, bizin la. Ouais, ouais. Toultan. Lexperyans e apre, voilà. Pou mwa, zame mo pa ti enn gran fan de Jonny Evans, donk, me apre, li revien. Ekout, si li fer enn bon performans, kan pou bizin li, pourquoi pas. E ouais, kouma mo dir, mwa, le gro signing, se Rasmus Højlund, ki enn, after so much time, apre Van Persie, bizin dir fran, apre Van Persie, proper forward, e ki sirtou ki zenn. Ouais. Tout la diferans, sirtou ki zenn. Mo pa manti, mo pa tro trouv li zwe, Non, definitivman, mwa osi, mo ena bann pwin dinterogasion, parski kontrerman a Haaland ki ti vreman kraz partou avan li vinn City, li, so stats, an gro, kan to get sezon dernier, Højlund, so stats e, par exanp, enn Martial, so stats, li pa tre, tre diferan, pou te dir. E Martial ti blese preske trwa kar. Preske la plipar di tan. Donk, me pou enn fwa, me se proper atakan. Ouais, pou enn fwa, United pa'nn pran André, kouma apel sa zwer nizerien zot ti pran la, la? Ighalo. Ighalo. Li pa enn Ighalo, li pa enn Cavani ki an fin de sik, li enn zwer promising player, donk. E malerezman, Phil Jones inn ale osi. Mo ti panse ki se le dernie Ferguson era, me non. Finalman, Jonny Evans. Manti. Nou al check enn kou Liverpool, cher. Yes, let's check your team out. Check enn kou, bann Let's go to Liverpool. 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 Out Henderson. Hey. Let's go to Liverpool. Donk, le in de Liverpool, se vreman focus so milie terin. Zis de zwer. E de zwer de gran kalite. Focus so milie terin. Fransman, pou mwa, se enn mari bon. De zwer de gran kalite. De zwer ki mo mari kontan. Ouais, be nou perdi sis zwer lor la. Ouais, mo kone. Se sa, negatif. Ouais. Non, me negatif 4 la. To perdi, non, to perdi sis zwer, me ena zwer to ti deza ranplase avan. Kom ki? Get, par exanp, Roberto Firmino, to deza ena so ranplasan. Ouais, ouais. Naby Keita, to'nn ranplase, James Milner, to'nn ranplase. Anfin, James Milner, ti pe zwe. Chamberlain, Chamberlain. Chamberlain pa ti pe zwe mem. Pa ti pe zwe mem. Keita ti dan, ti blese avek ti dan klinik Dorne sak fwa. To'nn ranplas, to'nn ranplas Keita, to'nn ranplas Henderson. James Milner ki nou pa'nn ranplase. James Milner, pourkwa? Non, mo panse to ena, enn zwer polivalan. To bann zwer kouma Jones, et cetera. Non, me James Milner, li kapav zwe left back, right back. To konpran la? Apre, se enn leader pou cover dan Trent so plas. Amwin, ouais, Joe Gomez, petet, zot met dan Trent so plas, me... Me boukou de, anfin, pou mo koz to Man in, Mac Allister, brilliant signing, 35 milion, bargain, champion du monde, kado net. Sa kado. Li pou enn upgrade lor Thiago pou mwa. Anfin, mo kone Thiago pe zwe, non, Thiago pou zwe, ouais, me pou mwa, he's a better player than Thiago. Pou mwa. An tou ka, li pli solid. Ouais. Sa, se sir. Szoboszlai, seki li fer avek Leipzig. Mwa, mo get li zwe, seki li fer avek Leipzig, li enn mari bon zwer. E li paret inpe, li paret inpe Emre Can dan le stil ke li teknikman bon, me li solid, li mari solid. Ok. Pli solid e penalti osi, ti bien. Penalti osi, ti bien. Mo pa krwar li pou kapav tap penalti ek Salah, me si li enn penalti shooter, ouais, me ti ena Fabinho osi, ki meyer penalti taker de lekip, me li pa ti pe tape. A konpran. Me zot out, par kont, zot inn perdi Jordan Henderson, ki ena join Steven Gerrard, call Al Ettifaq. We are Al Ettifaq. Let's go. E zot inn perdi zot kapitenn, Jordan Henderson, zot inn perdi Fabinho, se ofisiel? Bobby. Wi, Fabinho, se ofisiel. Fabinho, zot inn perdi zot de milie. Oh, Fabinho inn ale? Ouais, ouais, Fabinho ofisiel. Se pou sa, se tre difisil. La, se difisil. La, se, si nou ti perdi zis Jordan Henderson, nou ti dir, ok, me Jordan e Fabinho, le de, non, mem Fabinho, to pou santi li. Me la, nou midfield tro leze la. Ti pe frel, hein. Ouais, ti pe frel. The squad is not... Parski regard, Carvalho osi parti. Ouais, Carvalho osi parti an loan. Bon, Carvalho, se pa kelkenn ki... Me to ti kapav met li dan bann match Europa League, swa la, se sa le trik. To bizin de kou. Kwa, kwa? Carvalho, inn servi dan bizin de kou. Ouais, ouais, ouais. Non, definitivman. Mo bien kontan ti zwer la, mwa. Me get sa, nou ena, me zot pena okenn rimer, hein? Y a pa okenn zwer ki sur radar la, pou le moman, kot zot? Ouais, ena ti Southampton la, kouma apele? Ah, James Ward-Prowse. Non, non. Ki James Ward-Prowse, bro? Non, non. Eh, United ti pe rod li, hein? Ouais, plizier dimoun pe rod li. Kouma apele? Mo bliye so nom. Atann, nou rod. Se vre ke Liverpool, Southampton. Kouma apele? Lavia. Lavia. Ah, Romeo Lavia. Ouais, Romeo Lavia. Arsenal osi ti pe rod li, apre inn came out. Rice. Dek, dek. Me get sa, par rapor a Liverpool, same old story ki koumsi nou pena ase kas pou vreman ale al pran bann zwer, parski ti ena de trwa zwer ki nou ti anvi, ki nou... Kouma to kapav dir to pena ase kas? Non, koumsi nou pa gagn sa backing depi the owners. Mwa pe dir la, klub la pena ase kas, mo sir zot ena. Me dizon, par exanp, Thuram nou ti bizin pran, me zot inn demann tro boukou, nou back out kare kare. Liverpool fer konpran. Me selman, li enn, an vre, sa stratezi la inn servi zot. Parski, get, par exanp, to gagn Mac Allister pou 35 milion, to gagn Szoboszlai. Szoboszlai. To konpran? United al rod sa zwer la, se 85 milion. Ouais, ouais. Non, Mac Allister vinn United, se 50 milion. For sure, me la, nou dan enn moman inpe panic buy la. Parski nou midfield, se sa de la, Thiago, kouma apele? Harvey Elliott. Wi, Harvey Elliott avek Jones. Jones, same too. Ouais. Non, non, e ti a enn ti zenes ki ti koumanse lane dernier, Stefan Bajetic. Bajetic, me li blese. Li le blese la, me li a kanmem fe, li a tre bien zwe a lepok ke Thiago ete blese, koumsi nou midfield ti gagn crisis la, li inn rantre. Fransman, rien a dir kont sa zwer la. Li, pou so laz, pou ena, se pa 20 an, 19 an. Mari done. Si li revini ek li zwe plis ou mwin laform ki li a zwe, mari to pran plas la. Me, ek so Europa League, ek so tousala, ek so squad depth ke to bizin, to ena zis trwa kouma senior midfield, ti pe tough. Ouais. Pe tough. Mo espere zot gagn bann zwer, zot ena 25 zour ankor. Ekout, si nou gagn ankor enn zwer, I'll be okay. Dan milie, dan milie. To ena ankor 25 zour, si mo pa tronpe, avan. Ouais, to ena 25 zour apepre. Avan sezon fini, donk, nou atann nou gete. Nou atann nou gete. On passe à... Oh, le champion. Champion en titre. El campione. Ouf. Arsenal Football Club. Non, malheureusement, c'est Man City. Non, pa champion, se pa, aret isi. Nou get so bann out enn kou. Non, se, ale, nou get so bann out. Nou get so bann out. Zot inn rate la. Ouais, Gvardiol, lao sa. Riyad. Riyad inn ale. Al Ahly. Non, Al Ahly. Pa le Al Ahly de, enn Al Ahly dan Larabi sa. Pa Al Ahly dan, ena enn lot Al Ahly dan Lezip. Ena enn ta Al Ahly. Oh, kapav, kapav. Al Ahly Saudi sa. Mo konn zis Maccabi Haifa, mwa. Sa se Israel sa. Ouais. So bann out, le pli gran out pou mwa, se Ilkay Gundogan, ki inn al an free, inn al Barcelone. Yeah. Non, to gagn osi pe ale, non? Kisannla? Laporte. Emerick, ah ouais, Emerick osi pe ale. J'ai vu ki pa. Emerick osi pa, me se pa ankor konfirme. Se pa ankor konfirme, me li pou kit City sa. Parski Gvardiol inn signe. Gvardiol, enn bann meyer defanser. Gvardiol. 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 Josko Gvardiol. Il est quelle nationalité? Croate. Croate. Ansam ek Kovacic. All right, all right. Donk, ouais. Li ankor met so mask? Non, non, non. Kovacic? Non, Gvardiol, li ete blese pandan Koup di Mond. Koup di Mond, ti met so mask. Ti met so mask. Ah, ti li, ha? Kovacic. Ti enn defanser bien rapid. Le vengeur masqué. Ouais. Ti enn defanser bien rapid, sa. Kan to ale tan la, mo ti pe get match la, mo ti krwar Kovacic. Kovacic, defanser santral. Me pa boukou de in osi, hein, ke Kovacic. Non, ti a ke de, anfin, ti a Kovacic e Gvardiol. I don't know. Ouais, sa pa bouze, Yangel Herrera. Pa kone kisannla. E Pep sa. Ouais, to kapav trouv sa de non la, ti kou, e bann la zot mari, ouais. Yer, kan Palmer met gol, premie zafer mo dir, "Che, pa bizin Mahrez alor." Me le de gro pert, se vreman Mahrez e Gundogan. Me apre, se bien, parski Mahrez, la dernie sezon, li ete pa tip-top. E to santi, se de zwer, anfin, la mo konpran kifer li pe ale pou larzan, et cetera. Mo pa tro kontan sa zafer la, me li form parti du game. Me apre, se vre ke li pena so plas, kwa. E toultan, Pep inn favoriz Mahrez over Bernardo Silva. E li inportan ki li gard Bernardo. E a la fin di zour, se Bernardo Silva ki inn dan beze toultan. Ouais, toultan, ouais, toultan. E Barca, every single time. Barca pe rod Bernardo, me li pa kapav vann Bernardo la. Non, pa kapav. Inposib. Se tou inn raz so latet, Bernardo. Ouais, sa, Pep, li dir, "Come here, come here. Now, you and me, we are connected." Tottenham. Oh. Tottenham Spurs. Tottenham Hotspur, ki, avek premie rekritman, zot manager. Bon, mo, sorry, mo, Ashley Phillips, Angel Postecoglou, enn zafer koumsa. Ok. Enn Australien. Ansien antrener de Celtic. Li fer zot, li bien eme de kote de Glasgow. Li fer zot gagn double Koup Sanpiona, tousala laba. Bien apresie. E li zwe enn, li ena enn bon filozofi football, li kontan bann zwer ki zwe football. Dont la recrue James Maddison, la recrue for pou Tottenham, 40 millions. Apre, li ena aste enn goalie. Konfirm la signature de Kulusevski. 25 millions, se 25 millions, bargain pou sa zwer la. Li pran enn goalie, parski nou pa bliye, Lloris inn kit Tottenham la. Donk, se Guglielmo Vicario, aparaman, ki va et dan les buts, aste pou 17 millions. La dernière fois, c'est cette saison que Lloris a cassé son bras. Ouais, au tout début de sa sezon la, mo ena enn presantiman sezon dernie. Oh, sezon dernie. Pa sezon ki vinn asheve, lot sezon. Mo, ouais, mo trouv enn video de sa la dernier fwa, e mo pa realize ki li ti blese osi grav ki sa. Mo dir, what? Sa inn arive? Ah, ti sa, mo trouv. Ouais, ouais, ouais. Non, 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 li ti tonbe. Ah, ouais, ouais. Li tom deryer. Li tom lor so lame, kouma dir. Ouais, so la, li pe tienn boul, li kile, so lame rant enn porte inpe. Ouais, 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 inpe danzere la, la. Tout se, ouais, tout le poids de corps était dessus. Zot trouv blesir Marcelo, Marcelo, la. Inpe parey. Pa koz sa, nou san. Kote, e se pir, tu vois, parski mo pa remarke, an fet, kan blesir la, ler mo pe get video la, mwa, e mo pe gete, e mo trouv mam la, so lipie fer koumsa, mo dir, ay. 90 degrés. Et j'ai cru que c'était la feinte, en fait. Parski sa feinte ki so inn fer la, mari bien pase, ti, Marcelo la. Ouais, gro manze net. Ouais, ouais, ouais. Me Marcelo, an fet, step on the foot. Ouais, ouais. Ouais. Me se pa intansionel. Non, ditou. Ouais, se pa intansionel. Se kan li pe al lenn so foot, so lipie rant direk andsou. Anyway, li ti pou mari blese, mem si pa ti tous, mem si pa ti mars so lipie. Parski mo pa gagn linpresion li met mari lafors, me porte li ti ete la. Ouais. En parlant de carton rouge, enfin, blessé, Lauren James, Reece James so ser. Dan Coupe du Monde, fek gagn karton rouz osi. Ouais, ouais, ti mars enn fam, non? Mars enn lot fam so ledo. Ouais, ok, li ti ater. E la ki inn arive? C'était pas exprès, c'était pas exprès. Pa expre. C'était pas exprès. Ouais, par frustration, karton rouz. Ah. Angleterre deor? Non, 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 Angleterre inn pase. Oh, ti ankor dan group. Ankor, non, non, la fek la, la. Kan sa, azordi, yer sa? Non, me group ankor pe deroule la? Non, non, witiem la. Ok. Ouais, witiem la. Ok. E sel out kote Tottenham, gran, anfin, de out gro, lekip dan lekip premier, se Harry Winks e Lucas Moura. Leicester e Lucas Moura ki inn released. Ensuite, allons du côté de Chelsea. Pourquoi pas? Chelsea. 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 B, C, C, C. Chelsea, Chelsea. Yeah. Donc, ouais. Chelsea, atann, nou get so out avan. Enfin, on a, la plupart, on a vu, je crois. Ouais, parce que Kai Havertz, c'est Arsenal, Kovacic, City, Mason Mount, United. Ti ena Loftus-Cheek ki ena Loftus-Cheek e Pulisic ena kot Milan AC. AC Milan. Koulibaly, kom to bien Al Hilal. Al Hilal, Al Ahly. Edouard Mendy, Al Ahly. Al Ahly, e lane prosenn, non, FIFA, e Pierre-Emerick Aubameyang. Non, ena bann lekip la, non, FIFA. Ouais, ouais, ena la lig, ou fer full. Ouais. Ti ena la lig, me sa. Bann, enn lekip Ronaldo, Sadio Mané devan. Bann rating, mo check bann rating, bann la inn bien bese. Ben quoi? Ouais, par exanp, Ronaldo, mo krwar pe vinn lor 85. Ouais, make sense. Ouais. Messi, mo sir, ankor 90 ou 89. Non, li pou Non, man, ta bann zwer MLS, sa pe les li, kouma dir, fer seki li anvi. Ouais. Vraiment plus. Eh, je trouve ça, c'est là, non, Messi. Messi est le meilleur, in join the fourth top scorer of Inter Miami avec ce 7, 8 goals là, là. Parce que l'équipe vient d'être créée, c'est pour ça. Et, ouais, et tu Sa mari vit li pou ratrap seki, ouais, ouais. Higuain. Higuain, 29 goals. Higuain. Et les deux, tu peux dire ça hors antenne, sorry, deux grandes pertes pour Chelsea, ça va être César Azpilicueta et N'Golo Kanté. Et si tu peux remettre le in, donc les joueurs in. Les transferts sont pas mauvais, sa, moi. C'est bien. Surtout kan to gete kantite kaz inn depanse sezon dernie. Sa pa ler flamboyant ki est bien. Ouais. Non, kantite kaz inn depans 300 millions lane dernier. Ouais. Enfin, sezon dernie. E la, to gagn kanmem bann good signing avek Disasi, ki fer enn tre bon sezon avek Monaco. Nicolas Jackson, ki pou mwa, mo ti pe dir twa, mo pe vey sa zwer la. Li, mo pa kone. Kel post li zwe? Atakan, se latakan pwint, an fet. Ok. Donk, to ena li ek Christophe Nkunku ki enn signing ki ti finn konfirme lane dernier, me sa lane la, li pe vini. Bann-la fer enn mari bon duo e Jackson la, li ena le flair. Ok. E kan to get li, an fet, to pou krwar se, kouma apele, Vinicius Junior, li ena mem latet. Parey. Sof ki li enn tipe pli kosto, donk, enn atakan, li enn pe pli gran. E Atann, se, ouais, atann. Vini. Brézilien, li ? Je sais pas quelle nationalité, le Nicolas Jackson. E pe check lartik la, me voilà, faut pas lire. Me an tou ka, pou mwa, dan fantasy, mo pa kone ki fer, parski Chelsea, kanmem, sa zwe pa mal. Mudryk, li interesan. Nkunku, mo problem, enn tipe ser. Li 8. Me apre, si to pe sakrifie, to pa pe met Haaland, maybe Nkunku an tan ki ranplasan. An fet, an tan ki Mo pa ankor kre mo lekip, donk mo Donk voilà. E answit, enn ti rekritman interesan osi avek Robert Sanchez, ki sort de Brighton, 25 millions, pa move. Lager premie plas avek Kepa. Ouais. Mo panse, an tou ka, c'est un très bon signing. On passe un coup du côté de Newcastle. Newcastle United, pou fini le top 6, top 7. Newcastle avek boukou larzan, enfin, l'un des plus grands out pou Newcastle, li Allan Saint-Maximin. Al-Ahli. Sa me déçoit beaucoup de lui. 23 millions, dan, c'est même pas cher. Mem pa ser, e pou al a 23. Eh, Chris Wood inn ale ? Nottingham Forest. Eh, bann la, Matty Longstaff. Ouais, ok. Longstaff pe parti, ti ena ta zwer ki parti lot kote la. Ok. Me Jamal Lewis. Tris pou Allan Saint-Maximin akoz li ti bon, li. Non, bien zwe sezon dernie. C'est un mauvais choix, comme ça peut être temporaire, parce que mo pans sirtou kan mo trouv enn zwer zenn kom Saint-Maximin ki inn ale, mo pans sirtou, comment il s'appelle là, l'attaquant, le ailier ki ti Atlético Madrid, belge, là. Carrasco. Carrasco, ouais. E Carrasco ti al Lasinn e li retourn au plus haut niveau, ok ? Ouais. Mo zis pa anvi li tom kouma enn Oscar. C'est ça, c'est ça. Ouais, Oscar ti kit Chelsea dan Lasinn, pa Ouais, inn tegn net. Tegn net. Li pa'nn gagn Oscar. Zero. An tou ka, dan bann in, mem pa enn sezon. Dan bann in, ena Sandro Tonali ki se fer, inn gagn boukou memes lor li. Mo, ena trouve, kan bann in, bann dokimanter, YouTube channel Newcastle, bann pe montre Tonali pe dekouver so landrwa. Me li pa ti pe riye ditou, li, kouma dir, depi Milan sorti, inn al Newcastle, kouma dir, inn down net. So fam, pandan It's the weather. Ouais, so fam demann li, "Is the gym bigger here?" An italien, bann Italien trouv sa. Li dir, "No, it's bigger in Milan." Andire li dir sa enn fason, andire li, "What the hell am I doing here?" Ouais, ouais, ouais. E to dan FIFA career mode, pena sa bann bout, to bann zwer pe dir, "Boss, I don't like it here." Ouais, ouais, ouais. Mo santi sa pou vini dan enn an, je crois. Ekout, Newcastle, e an term de stad, an term de facilities, mo panse li kav, vreman, li pli piti ki Milan. Non, li ena kas, wi, me li pli piti ki Milan, parski li trouv li dan enn kwin ase retire osi de Langleter. Ouais, ouais, ouais. Ki, voilà, quoi. Apre, Langleter, ouais. Joli. Apre, Milan, c'est quand même Milan. Ouais, c'est enn prestige. An term de vil, an term de, pou ninport ki individiel, mo panse li boukou pli interesan al res Milan ki Newcastle. Ouais. Epi, Harvey Barnes. E pou mwa, li enn bon signing sur papier. Ok? Parski se enn zwer ki, imazinn twa, to ena enn Tonali aster, e to per sa avek enn Guimaraes ki kav zisteman liber enn pe plis Guimaraes ki lontan ti pe res enn pe pli deryer, e to ena enn Joelinton ki pe akonpagn zot enn pe pli ofansif. Ouais. Donk, mo panse Tonali se enn mari bon signing. Harvey Barnes, pourquoi pas, parski a gos, Saint-Maximin ale. Ouais, donk se Harvey Barnes, c'est sûr et certain ki va zwe. Petet enn pe mwin perkitan, parski Allan Saint-Maximin ti pe kre kanmem boukou, boukou, boukou lokazion. Harvey Barnes abitie rant dan kare, bon, ouais, enn pe plis. E li enn pe mie an term de kadre boul, met gol, et cetera. Met plis gol, ouais. Ouais, donk, enn pe pli kosto osi. Donk, maybe sa pe et interesan avek enn ekip de Newcastle ki la sezon derner ti tre fizik. Ki tre, tre, tre fizik. Donk, set sezon, pourquoi pas ? Pourquoi pas ? Very good signing. Et voilà un peu ce qui s'est passé. Pour moi, peut-être un autre contender qui peut faire des dégâts au niveau justement du Big Eight, c'est Brighton. Je fais que ce football, moi, Brighton. Que Brighton, même si li perdi Mac Allister quand même, li pe zwe enn mari football. Bann bon zwer an plis. Ouais. Dahoud. Zot pran, sorry, zot pran Dahoud, mem zot perdi Mac Allister, comme tu as dit. Zot fer bann Caicedo, ka zot pou perdi li tou la. Ouais, petet. Mo pa kone kot li pe. Caicedo, Chelsea, petet. Selman zot gagn Milner. Zot gagn Milner. Ouais. Le zwer ki pe zwe partou. L'un des joueurs. 10 an, Milner, se pa plis ki 10 an pli aze. Depi Liverpool, mo krwar li mem premie dan fitness pre-sezon. Ouais, Milner. Tou le, kouma sa? Lactate test, non, lane dernie, mo ti bat li. Oh, lane dernie, mo ti bat li, ok, ok, ok. Mo krwar, mo pa sir. Ouais. Mo gagn linpresion ki lane dernie, mo ti bat li. Li touzour fit, li toultan fit. Ouais, ouais, ouais. E ouais, pou mwa, James Milner. E avek tou sa, anfin, tou nou trouve la, si to ti bizin fer enn, ouais, pa klasman total, non, mais allez, on fait un classement. Ouais, Shane, commencez. Moi ? Ouais. Champion, qui tu dis ? Mo pa anvi City. Ah, mo anvi City. Non, pa ki to pa anvi, pa ki to pa anvi. Mem pa pou ki to anvi, to pa anvi, nou tou pa anvi City gagn. Swa ant Chelsea, swa ant Arsenal. Yes. Ok. Non, tu veux là ou bien que tu prédis là ? Non, que je prédis. Ok. Ok. Bizarman, petet sa lekip Chelsea la pou klik ariv deziem parti de la sezon. Ouais. Arsenal va koumans for, parski Arteta pa pe fer sa, li pa pe fer friendly, li pe zwe match, kouma dir, dernie, li ale pou lager. Ouais, gagn kart zone, wi. Ouais. Apre 5 minit, li gagn kart zone, wi. Alor, mo panse Arsenal pou go hard, me mo pa kone si zot pou kapav tini ziska lafin de sezon avek Champions League, avek top four. Arsenal, City, Chelsea, Liverpool, United. Malerezman, mo panse Liverpool bizin ankor enn de sezon la. Ok. Mo pa panse nou lekip pou happy about it, sirtou Salah, tou sa zafer la. Ouais. Depandan ziska lafin transfer window. Ek regardless si nou resi pran enn zwer ou mem de zwer, sa bann zwer la pou pran letan pou adapte dan le sistem, dan lafason de zwe. Alor, premie half season, sa va pa et fasil pou Liverpool. Ouais. Why ? City champion, malerezman. Oh là là. Ankor. Parski, kouma mo dir, mo trouv enn diferans de nivo dan sa match Charity Shield la, me je sais pas, je suis en confrontation directe, me mo trouv City for. Apre, deziem Arsenal, trwaziem United, katriem Liverpool. Mo met sinkiem Chelsea, apre Tottenham. Ok. Mo met Brighton avan Tottenham. Pa parski se Tottenham, me mo panse Brighton pou fer enn zoli sezon e will come close to that top four position, comme ils l'ont fait l'année dernière. Ouais, e ki fer mo met United avan Liverpool, se parski Liverpool ena boukou de sanzman o milie e United, Ten Hag inn amenn, like, plis, United, it's back to the United. Like, sa fer per enpe. Non. Pa, non, pa, pa met lizie lor mo lekip. Pa met lizie lor mo lekip. Pa per, me zot zwe enn zoli football, de enn, zot zwe enn zoli football. E si zot get rid of deadwood comme Maguire, et cetera. Epi zot ena plis de stabilite konpare avek Liverpool. Liverpool, so milie tre febril. Tandis que la, to ena enn Oh, se nouvo, se nouvo. Ouais, nou atak osi, se nouvo. Kouma kapav, non, mwa, mo panse okontrer, to latak pou tre performan sa lane la. Tu as Diaz ki retourn. Kot to gagn Diaz, kot zisteman Nunez pou kapav dekal dan so lax kouma li bizin, e Gakpo ansam ar li. E to gagn Salah a drwat, ki, e an backup, to gagn Diogo Jota. Non, mo pa dakor an backup, non, Diogo Jota. Pou mwa, li pou koumsa. He is the man for this season. Non, me li pou koumsa, li pou koumsa. Ouais, ouais, ouais. O tou debi, definitivman, li pou koumsa. Ouais. E apre, peti a peti, definitivman, si Nunez pa perform, Gakpo pa perform, be li pou pran plas. Ouais. Petet mem li pou pran. Me ki titiler an atak pou twa, Liverpool? Pou mwa, dan latak, hein, Jota, Salah, Diaz. Ok. Pou mwa, hein, pou koumans midfield la, Jota, Salah, Diaz. Mem pa Nunez, mem pa Gakpo. Non. Ok. Non, mwa, mo dakor avek seki Shane dir, me mo pa krwar ki Klopp pou dakor avek sa. Non, ouais, ouais, ouais. Exactement. Mwa, mo antierman dakor avek twa, parski sa marse avan e sa va remarse. Ouais. Parski it's the, on va dire que Diaz est rentré dans the old Liverpool. Ouais, ouais. Donk, li rant direk dan lekip la, li kone kouma sa fonksione, Dalot. Jota. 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 Diogo, direkteman, li pou rant dan lekip la, e Salah osi kapav zwe koumsa. Me sof ki Klopp pe rod sanz zot football. Ouais, c'est vrai. E ena enn zafer ki fode pa nou bliye, nou ti pe koz milie terin Liverpool. Pa bliye ki Liverpool, lafin de sezon, inn koumans met dekal Arnold lor sa milie terin la. Ouais, donk, for sure, for sure. Donk, se enn trik a pran an konsiderasion ki mo panse li pou koumans avek sa depi le tou debi de sezon e sa va fer mal devan. Sa va fer tre mal devan. E pou twa? Pou mwa, mo panse Chelsea. Champion. Chelsea, Chelsea. Mo trouv, mo get bann la, zwe bann la, ase inpresionan. Mudryk. Apre, mo pa kone, se ke lapresezon. Bizin atann mem. Ouais, la, se Raheem Sterling. Voilà. Deziem, City. Trwaziem, United. Katriem, Arsenal. Ok. Ouais. Ouais. Parski mo santi ki Arsenal ena larive de Declan Rice va chanboule kelke soz. Li enn mari signing lor lezane a venir e lafin de set sezon-si, se sir e sertin ki li pou mari servi zot, me mo krwar le debi va et konplike. Mo panse, mo pa swet twa, me mo panse parski li enn lot stil de ze, li enn lot fason de zwe e milie terin la pe remanie net, an fet, zis avek so prezans. E an plis, Xhaka n'est pas là. Ouais, Havertz, se enn lot zwer, donk, ouais. Donk, si ka, petet si zot ti tir li post pou post Partey, li, me mem la, mo panse ti pou ena enn gap, parski Partey, li vreman stick behind. E defwa, li mont. Non, me tre rar, kontrerman a Declan Rice ki mont tre souvan. Parski teknikman, li kapab. Plis ou mwin similer, sa, epi, ouais, teknikman, li kapab de monte, donk, mo panse li pou pran enn ti letan kouma maybe li klik direkteman, seki mo swet twa. Me an tou ka, vwala, mo klasman, kat premie. Kestion pou zot, ki, a la mi-sezon, petet sa va sanze. Nou recheck li mi-sezon. Eski ena enn lekip, enn zwer, zot an partikilie, apar zot lekip, hein, apar enn zwer, enn zwer an partikilie ou enn lekip ki zot pe atann trouve sa sezon la, ou zot anvi? Oh, Brighton. Brighton, parey. Brighton. Newcastle osi, mo pa koz zot manti. Mwa, pa enn fan, me mo bien kontan. Toultan mo bien kontan lekip Newcastle. Mem kan mo ti zwe FIFA alepok, mo ti pran Newcastle pou fer karyer, ouais. E li isi dan deziem divizion la. Toultan mo ti fer li monte. E apre, gagn lalig, apre nou fer gagn. Anfin bref, kouma sa, ti fer. Donk, mwa, lekip, ouais, Newcastle, j'aime bien, sof kan li zwe kont United, bien sûr. Mwa, Burnley, mo anvi get Burnley Kompany zwe an Premier League. Epi zwe, bizarman, mo anvi get Szoboszlai. Parski enn zwer ki mo mari apresie. Anfin, mwa, mo anvi get mo atakan zwe, par kont. Højlund. Parski sa fe Il y a beaucoup de hype aussi, ouais, il y a beaucoup de hype autour de lui. J'espère qu'il prend pas la pression et qu'il est rentré tranquille. E kouma Haaland, to premie match, met enn gol. E, to konpran? Bon, se inportan, bann zafer koumsa, inportan. Se debi, premie match, si petet li pa marke, sa koumans direk, les médias vont tak, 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 tak. Ouais, ouais, fer comparison, le media kont United e kont City, li, ouais, ba, pou fini kontan, ouais, ouais, ouais. Kont United, li, ouais. Clicks pou United. Ouais, definitivman. Donk, bann la pou bash li, bash li, bash li. Zot pou tourn li bien. Nou pe servi sa pou nou prediksion la. Nou gete si lafin lane nou ena rezon. Donk, relegasion. Ouf, les trois équipes reléguées. Mwa, mo fini dir zot pou mwa. Pou mwa, sa va et Everton, Wolves, Sheffield United. Ok. Mwa, mo panse Luton Town pe desann. Ouais. Apre, mo pa gagn zot zwe. Se vreman parski se akoz so nom mo pe dir sa. Pena personn ki ena Town dan sa. Petet dan Premier League, zame pa ti ena dimoun ki ena Town dan so nom, de moman. Ipswich Town. Ipswich, me pa ti dan Premier League, ouais, pa ti. Ipswich dan Premier League, ta. Kan? Lontan. Come on, come on. Kan li ti ankor Premier League, vremem, ta. 98, 99, ti faze FIFA la. Ouais, Ipswich Town, ouais. 98, 2000, non? Kapav. Ouais, se bon, a lepok la, Ipswich Town, ouais, se vre, petet. Li desann direk apre, se bon. Ouais. Donk, sa mem. E Sheffield. Ok. Luton, Sheffield e Sheffield e il y aura un parmi les gros, comme si, se pou sa mo met Everton, mwa. Mo pa trouv Burnley, parski Burnley is pou fer 100 pwin dan Championship. Maybe Bournemouth. Maybe Bournemouth. Good shout. Good shout. Très good shout. Parski lane dernier, li pas a sa. Tre pe. E li met so antrener deor. Antrener deor, donk ki fer zot, ki save zot an plis. Qui a mis le foot en place, quoi. Shiny 2. Bon, pena bel, bel opsion diferan. Je pense Luton, Sheffield, avek petet Wolves. Panse Wolves inn ler. Inn ler pou li ale. Inn ler, se bann stad ki kouma enn ta lalimier kan Molineux. La, la. Diamond Dog. Wou, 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 wou. Je crois que c'est tout. Donc, ouais, donc ça, c'était notre team and season preview avec les top 6. Et nou fer enn ti mo, enfin, je fais un petit mot sur chose, fantasy. Oui, trouv Shane pe fer so lekip la. Donc, le gagnant de l'année dernière pou gagn so kado, pa traka. Telefonn twa. Nou pou fer telefonn twa. Mwa, mo bizin kree, mo bizin reaktiv mo lekip, an fet, pou nou relarg lalig la. Ouais, lalig la pou res parey, mem non, mem bann zot ki partisipe lane dernier, voilà, e nou pou reposte le kod, Ouais, se pou mwa, zot pou otomatikman, set semenn, an fet, bann zot ki deza dan nou lalig lane dernier, zot pou otomatikman dan lalig sa ane la. Parski mo pou zis aktiv zafer la e nou pou kominik sur nou paz Facebook, Instagram, TikTok, nou pou kominik nou kod Facebook, nou kod la Fantasy Premier League avek, sur les réseaux sociaux. Me avan sa, nou koz lor the upcoming game week, sa fer plezir de dir sa, parski le Sa koumans vandredi. Ouais, vandredi, donk, Brian, aswar, kouma nou fini podcast sa, aktiv zistwar la. Ouais, mo fer li, mo fer li, mo kominike. Donk, vandredi, zafer la pe large ant Burnley e Manchester City. Comme quoi, les retrouvailles de Vincent Kompany avec Pep Guardiola. 11 heures, et ça va être à, e mo bliye zot stad, kouma apele? Turf Moor. Turf Moor, ouais. Pa ti gagn bate, se pa 8-0 la, at some point. Burnley? Ouais, ti gagn bate, zot ti zwe dan FA Cup, mo krwar. Ouais, ti gagn bate. An fet, an gro, la, to pena okenn swa, to oblize met Haaland kapitenn. Ouais. Je dis ça, je dis rien. Ensuite, samedi 12 août, donc, mo lekip pe zwe à 3h30 kont Nottingham Forest. Donc, Arsenal contre Nottingham Forest à 15h30. Ce sera à l'Emirates, bien sûr. Vas-y. Et les matchs de 18h, to gagn Bournemouth, West Ham, Brighton, Luton, Everton, Fulham, Sheffield United, Crystal Palace et Newcastle, Aston Villa. Par kont, sa match la, li à 20h30. Ok, zoli match, St James Park. Pa mal. Ensuite, dimanche, 5h, Brentford kont Spurs, derby de Londres. Et puis, à 19h30, Super Sunday. Super Sunday prochaine. Premier match et premier clash. Ouais, Chelsea Ça va être un joli 0 à 0. Mo pa krwar. Franchement, mo pa krwar. Cinq derniers matchs, nou zwe 0-0. Aïe. 0-0, 0-0, Avec NDD. 0-0, NDD. Ça va être un alléchant draw. An plis, kont chose, man, Carabao Cup ki ena lor penalty. Ouais, par kont, sa osi. Non, ena la, non, non, Wembley, Wembley. Ah, Wembley, Wembley. Ah, ok, ok, ouais, ouais, ok. Recent meeting. Bon, Premier League. Et puis, bien sûr, pou kas Nisa Seven, so lekip pe zwe lindi. E pa fasil, sa. E pa fasil, sa. Se vre, sa pa fasil. E mari, non, me premie zourne. Ouais. E to zwe lindi, ta. Wi, man, FA pa kone nou pe fer live lindi swar. Me fransman, bann la, hein. 23h an plis. Me nou fer preview la, lindi prosin, avan, à 20h, nou fer preview sa match la. Si zot anvi ler sa match la sanze, pa bliye email FA. Nou fer enn petision. Bann fans United, nou fer enn petision. Nou dir, bouz match United pou Mauritian people revolt. Ouais, bon, en tout cas, pa fasil. Merci, messieurs. C'était Et ça fait plaisir de vous revoir. Ça fait plaisir de vous revoir et Mo ti ena bann apreansion si André, mo'nn perdi bann, André, bann otomatism. Non, to perdi. Non. Non, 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 c'est comme la bicyclette. Hein ? C'est comme la bicyclette. C'est comme le sexe, ça, Notre show est PG, en passant. Donc, en tout cas, ouais, c'était top. Nouveau décor. Impatient pour semaine prochaine pou zot dekouver nouvo dekor. Sa fotey la pou res rouz, se mwa. Ouais, fotey la rouz kouma sa. Fotey rouz kouma Arsenal. Mais en tout cas, ça va être United et Liverpool. Si zot anvi nou pinn fotey la, fer nou kone. Ouais, fer nou kone. E les Hashtag, hashtag, si zot anvi nou pinn. Dekouver nou. An gro, servi sa bann hashtag la. Nou pou, donc, où tu peux nous retrouver ? Atann, si, bon, inpe, bon, mo get Shane so figir touzour. E sa, de trik ti kare la, top, hein, Shane. Ouais, non, mo bizin pran labitid, mo dir, turn on, turn off. Donc, allez, on n'a pas changé de plateforme, hein. Nou touzour available en version vidéo lor Facebook et YouTube, et en version audio lor Spotify, Deezer, Google Podcast, Apple Podcast. Donc, to anvi ekout nou dan loto an audio, laba. To anvi ekout nou video, isi. Nou partou. E nou pou ena enn version live sa lane la. E lindi swar, à 20h. Presize taler la, à 20h. 20h, nou dir nou. Lindi, kan zot pe dine, check nou, exactement, zis ouver Facebook. E nou pou ena enn version un peu plus condensée, un peu plus court, on va dire, ki pou sorti mardi, si mo pa tronpe, non, Shane ? Oui, exactement. Oui. Mardi matin, mardi matin comme on faisait la saison dernière, mais notre live va être lundi soir. Exactement. Donc, voilà, voilà. Epi nou pou tou kapav trouv nou lor Facebook, lor Apple Podcast. Li ve riye akoz tou, normalman se job sa. Non, mais Apple Podcast. Li fini dir. Non, non, mais fini dir. Ah, to fini dir. Non, mo ti anvi azout TikTok la. Parski Non, gard la surprise. Mais comment tu veux faire surprise ? Me bann la pa rod nou la, aster la. Be non, to nek mete koumsa. La, to pa rode la, ki zot pou trouve lor TikTok? Zot pou trouv nou foto. To nek post enn zafer lor Facebook taler. Dir, mesie, nou lor TikTok. E lerla, zot kapav. Donk, pa ezite, les nou bann komanter, nou pou reponn. Ah, to pa enn salesman, toi. Je suis un marketeur. Pa fasil. I'm a marketer. Hein? Ouais, bon, les nou zot komanter, nou pou reponn, nou pou dir zot non a haute voix, lor, si zot anvi, lor podcast sa. Ouais, dizon to apel, pa Abdul, nou kriy Abdul! Exactement. Si to ena enn ti shout out, enn ti opinion, to anvi partaze, si to pa dakor ek Selvin, mwa ou Shane, fer nou kone e nou debat sa an live, ouais. Nou kapav dir, nou debat sa an live, ouais. Nou dan bez, nou bien, nou top, nou zoli, nou zoli garson. Nou vilin garson osi, to kapav dir. Seki to anvi, hein. Fair enough. Nou pou pran tou bann komanter, nou pou proses li di mie. Zis selman pa dir. E an plis, si zot fer li an live, zot pou trouv nou reaksion an live, non? Ouais. Zot pou trouve, eski nou happy, par kont, enn zafer mo pa gase, si zot dir mwa zot pli bon ki mwa lor FIFA la. La, mo dir zot vinn, mo donn zot ladres, zot vinn lakaz, kwa. Non, mais t'as fait. Non, les fini, nou rod enn common ground. Ale, ouais. Rod enn common ground, nou settle this. En tout cas, merci. Merci beaucoup, Brian. Merci, Sewin. Merci, Shane. Merci. On se revoit la semaine. Eh, Shane. Eh, eh. Kouma mo dan lot pei, kouma mo dan lot pei. Hi, guys. Hi, welcome to Mauritius. Bonjour à tous. Mais sinon, au revoir à tous. Ciao.